Umrangso ka best friend a na hi. Ken ka thi sana aman a mi kai sang sana. Zo ro le. Ei lo thaw suol a nih, a ṭawng, ei ṭawngṭaipui zat kha lo la ta nin la ti ka lo ngaituo a ni aw. Ei chi hnunga an hung en ding. Le, Paula, Pathienin a kona ei hmu a. Tirko Thilthawhai bung 9 chang 4-na khan, Saula, Saula, nangin iengdinga i mi suknuomna am a na? Pathien Thlarau engin a hang sun tluk a. Mak em emin chang 6-na hei tin chun. Chun Paula, Saula chu ṭi le inthinpumin a ngir a, Lalpa, ieng thaw dingin am i mi dit a? Saula ṭawng hmasa tak. Lalpa, ieng thaw dingin am i mi dit a? A thaw ding hril a, Thlarauin. Chanchin Ṭha hril dingin tirin a um a. Galati bung 1-na ei en chun chang 1-a khan, kei mihriem i ruot khawm ni lo, mihriemin an ruot an naw ni, tirko dingin appointment an pek, an ruot an naw. Damaska khawpui engin a sun laia Lalpan Chanchin Ṭha hril dinga kona kha a ring zo. Chang 17 khan hi a hril a. Gentile hai kuoma Chanchin Ṭha ka hril theina dinga naupa keima an lar lai khan tisa le thisen kan rawnpui naw a. Tisa le thisen inrawnpui lovin Lal thuthlung an vaipui nghal. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Eini chun inla lai bung lai na ei nuhmei ei nauhai rawn ei ta. Hi lai chun rawngbawla fe ka nuom a, ka fe thei di, mission-in an mi lak di, pakhatna. Iengzat hlaw ding am ti nawk ei ta. Nuomna na tar vel ding. Condition a ṭha rak naw lem chun. A pakhatin missionary, Lalpa, i nuomna na mi tir la, Tripura mi ruok chu mi tir naw. A nuomna na tir dinga en pek hnung khawmin Tripura naw po chak a hu. Paula chun a naupa kei an lar lai khan tisa le thisen kan rawnpui naw. A mak lawm lawm maw. Lal thuthlung invaipuia Chanchin Ṭha hril ding a leiin, lai bung lai na su le po an rawnpui naw a. Ama taksa khawm an rawn naw a nih. Eini chu, aw, a zun tlum iengzam a ni ta, i fe tawm nei suna, nei suna, nei suna. Paula chun a thisen a taksa khawm an rawnpui naw ti. A ropui ti ro. Thin hminga va tuor kha ngam an ti. Chuongchun rawng a bawl a, mak em em a, rawngbawltu hring em em a rawngbawl zing lai khan. Tirko Thilthawhai bung 16-na chang 6 ei en chun, chun Lalpa Thlarauin Asia rama thuhril chu a phal naw a, a khap pek a. Mak in ti, an local han an phal naw a ti chu sin chu awm de. Kum khat lai khan rawngbawl hang fe chu. Khaw pakhat a khan, tlangval pakhat Ṭhuoia pan, Pu Hmingte hai ruoi khawm an dik ta naw a, ka naupa hi Pu Ṭhuoi la a hung ṭha thei ang le, nangin lei el rawh. Pu Hmingte chun hriet a naw. Thaw hai lai khawm an leng ta lo ti. Inga mit zot zot hai lai khawm leng ta lo. An hawk hle chu ni naw ni. Nangin ṭhuoi la Pu ṭha le nei el rawh mi ti. Ṭhuoi ta ngei a kei khawm chu. An hang fe khaw pakhat kan hang fe. An upa pa kha lo mak khawp el a. Naw ma ka zu fe kar han. Zalna ding khan lo siem naw, nauhai kha. Khang lai khan zal tir mei mei lo naw ma. Khaw sin thaw pei lo, vak mei mei ngaisak bek bek ding naw. Ka rawina pa lo hre kha lam ta. Ka hang tin khan hang zal chu. Aw, hieng ang hi chu. Lungril khawm suok a. Ka Ka uihai zalna nek khawma ṭha naw a na maw ka ti nuom el tak chu kei khawm. Chu ka ruolpan zing a fel tai ti pu an ti dan che hriet naw, inzak naw mei. I nung zui ngam khawm um ta lem ti dan che. Ana chu thlarau khan a phal naw. Lalpa, fel kan ti pa ka ti khawmin. Fe naw ti ni ui lo um ding a na ti. Zingkar nawk chun Inrinni zingkar khan ka fe vel a. Tuolsung upa kuoma thu min hriltir hram rawh aw, ka ta, in khan ka sir a. Tuolsung upa pasari an nei a na. Pasari kha ka sir vong a. Thuhrilna vawi khat char bek min neitir ro ka ta, ka hni lawm lo. Ni raw se, ni raw se ta. Inrin zan khan, an upa pa kha chairman a na. Thuhrilna khan mi pek ta ngei a. Thuhril mi ko tawm khan hi a hung ti a. Vawizan ei mikhuol pa hin thu hril ding a na. Hieng lai hi chu, ieng taka min hril ding lem chu ei zuk hriet naw a. Sandamna thu hril hi kan ṭul ta naw a. Ringtu puitling nun, ringtu puitlinghai nun hril kan ṭul a na. Chu ding hlak chun nang hin Bible hriet bek bek la nei lo dingin a ta hin a mi hung en a. Hieng laia hi ṭhung ka na. Ka mitthla suk um el. Hin a mi hung en hi va. Iem an le, upa, ṭawngṭai dam thei pa kha upa in ta le. Na thuhrilna pa, te ngam pa bung pa kha. Upa Bekan, en melin an mi thaw a tim, mel a tha tiang deu an eng a heming, en ṭha mi an chu ni lo an. Bible hriet bek bek la nei lo dingin a. Hang tho ta ngei a, pulpit hang tho. An hang hril chu. Minute 45 chau hril hram hram a. Hril zo a. Chu zo a. An zawng nuom dam ei um el chun ei upa pa khan khan a ti a chu. An zawng nuom dam ei lo um pal a ni le. Hun a la um sung hin counselling thaw lai nuom a. Tar pawl kan hang nei chu mi 45 thawk le khat lo hung thawk thawk a. Counselling kan hang bei a, revival hei tlung chu. Hei ha, voi khat thuhril ding chau kha, thla khat le chanve veng a kan um a. Pathien ropui raw se. Kha laia mi ṭhuoitu khan a mi ṭhuoi zing a ni, vawisun chen hin mak ka ti dan chu. A mi nghawk naw reng reng. Ei pa hi chu inruolpui ding ma ma chun a ṭha. Khawvel mi le mi lal danghai ka zui ni sien chu min nghawk tang an ta. Min hlat tang an ta, Pathien hi chu zui tlak a ni de aw. Chuleiin chun Paula khawm hi rongbawla fe a. Asia lama thuhril a nuom laiin Lalpa Thlarauin a phal naw a. Bung 16-na chang 6-na kha. Ana chu Paula kha danglam, et long Lalpa ta dingin a um zing a. Eini chu ni lo a, Lalpa Thlarauin a phal ta naw mei chu ti ngei ta. In thei lovin huoi ha ngei ta. Aw, ieng tak am ka suksuol a na. Tam beidong nem emin Pathien tieng pang awi mawng ei ta, insiet ta. Chirna ding, phengna ding zawng ei ta. Paula chu ni le, Lalpa Thlarauin Paula, Asia lam tieng fe naw rawh ta kha pek. Pathien ropui raw se. A im nawk a, chang 10-na chang 9-na khan hieng ang ti nawk a nih. Paula in lai khan. Pathien vantirko Paula, Paula fe phal naw pa bawk kha chu fe a. Paula, Paula khan chun lar tir nawk a. Paula hieng a ti te. Makedonia ram mi, mi pakhat, ai veng veng ro. Makedonia ram mi, mi pakhat. Mak in ti. Makedonia ram mi ni si, mi pakhat ni si. Zana kawl an lar a. Paula, Makedonia ram hung kai la, keini mi san ro. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Fe lo dinga Thlarauin a tina rama Asia ram a na, a hlawk lem Makedonia ram tienga tir a nuom lei a nih. Pathien ropui raw se. Ei program, ei mihriem program a Pathien a ropui naw ding chun, Pathienin mi khap pek thei sien la lo ma um de. Eini ruok chu Pathienin a mi khap pek ma, ei nuom nuom ei fe a, dawng tak tak nei lo, thaw tak tak nei lo, chawl khawm nei bawk. Pathien le inthawk, Pathien ta dinga 100-a 100%-a Pathien hnung zui a ni leiin a hlawk nawna ding chu Pathienin a pei naw a. Makedonia lam tienga fe dinga a ko nuom leiin Asia lama thu hril a khap pek. Pathien ropui raw se. Unauhai, Lal hnung ei zuina hin Lalpa dinga hlawk lo rama um chang pal ei ti lau um de. Lalpa dinga ṭangkai lo ding lam hi lo sawng ei ti lau um de. Aw, Makedonia rama fe a chanchin ṭha a hril a. Hlawk e. I Paula chanchin ṭha an vaipui a. Bung 10 chang 33 na tiem lem chu. Khaw tina hin Paula kha man an tum a, bo an tum a ti hi min an hril ni lovin. Chun Lalpa Thlarauin Paula'n khaw tina nan le khumna le vukna an hmu che tiin a mi hril a. A ṭha hi ka ti. Zan tieng khan ka zuk tiem a, ka mitthli fak. Eini chu sari Hebron hai hin an mi dul taluo ei ti. En ro Paula kha chu Thlarauin an fe, a fe tawm char khan khaw tina i fena ding hai hi naw, an vuk ding che na, an khup ding che na, ringum i tuor ding a ti pek. Chu sa sa min a fe an ti. A va ṭha de aw. Eini va fe, ei fe hma man phone-a chu chu hung ni ding, chu na tlung ding, chu hun ei bui fak ding an ta, ar an lo that that a man. Min Pathien ram an invaipui dan hi a va rapthlak lawm lawm de. An laibung pa Pastor Lalchanglien tin lawm, thuhril rawngbawl ei hang fe chu. Chawr sawng sen zawnga thuhril dan a um a, tin lawm. Chawr sawng sen zawng. Chawr sawng sen zawnga thuhril dan a um a. Chibai hlaw zawnga thuhril dan a um a. Thingpui hlaw zawnga. Chawr sawng sen zawnga ti chu local committee hai ei hei pak rak a. Bu fak khawm an rawt a. Ran an that a, vawk te hun kang a man mi thawpui a kha chawr sawng sen. A ti thiem ka ti khawp. A chibai hlaw zawng ti chun nupui ruol hei zuk pak vel a. Amen. An ta. Chin mi chibai mal mal a thingpui dawn dingin an mi ko a. Thingpui nek an sang de vei la, chawr sawng naw dawn, dawi nuom chun local committee ding ei zuk thu ta. Ei zuk inpak a khan chu chan hang pia. An upa pa ruoin ran an hei that a tu chawr sawng a. Mui veng veng lo sum ei hei fak. Awm ve ka ti khawp. Um thei ngai a ni maw. Paula hi chu chuong po po chu um naw ni. Um nekin Thlarauin khaw tin khan tuorna le khupna a hmu che ni Paula a ti pek. Ana chu a mak e. An kei dei nuom naw reng reng. Entawn tlak a tling te. Kei chu ni lang chu aw, khaw tina chuonga mi tel ta chu aw, ka rawngbawl hi Lalpan a phal naw ni ting ka ta, ina kan tawng ding a na. A tawpa depression lang nei nawk zui ka ta. Tulai ti dan takin depression lang nei nawk ka ta, doctor saline dam mi khai an ta. Paula hi chu Lalpan a phal, Thlarauin a phal nawna tieng a fe naw a chu. Thlarauin tuorna le khupna a hmu che ti an hriettir khan a ti sin naw re. A fe pangaiin a fe tlit. Tulai ṭhangthara Hmar lai lai chu hnam hming Samuel inla. Hmar nau lai chu ei inlak hran thu ni loin ṭhangthara rawngbawltu chu. Mi huoisen ka ti chu, Reverend Lalnghaksang pei huoisen ka ti. Entawn tlak a ni ka ti. Motor chunga hang huoi dan, ruol hang hril dan ka hriet chu. Bike an zuk ran tin naw. A bike a chungna kha tlawm a man tung ta lo, hang kai ka speed thei ta lo. A khaltupa kha man let hla tawp a. Bike lan thawkna sial tak, an thlir ma chu a bike a khan lak kawp ta. A huoi tel talan. A hla thu khawm hi ngaituo ta la, a hla thu hi a huoi a nih. Aw harsatna, hmel hmuna, Lungchim takin lo pawm ka che, duot takin lo enkawl ka ti che. Harsatna dang a la um am, a zawng sa ni ti maw. Einin harsatna ei chi ei tlansan, hi, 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 ei ti lai. Ama chun a dang a la um am a ti an ti. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Pathienin hmang naw ding ti zang an le hi mihring pui. In ti, a hmang naw dan ding um le harsatna tuor ngam meu pu chu. Chuleiin chun a ni ti, tukhawmin mi zui a naw chun mani rinum pawisa lovin, cross putin mi zui raw se. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Isu hnung zui dinga qualification, BA, MA ti le. A ṭha em em. Tukhawm mi zui a naw chun mani rinum pawisa lo na. Qualification ding chu. I degree ding chu. Mani rinum pawisa lo. An professor hai, scholars hai ngaidan an ta naw ni kha chu. Tulai rawngbawlna hi Bible siem a, in note an hung ziek ta a. Note an hung ziek a, a soisel thun lo. Ziek ta a. Scholars hai chun hieng chun an fepui a. Ephesi ziek an tiem ding le Ephesi mihai ta dinga Paula lekhathawn an ta. Ephesi mihai ta dinga thawn an le, eini Hmarhai ta ding ni ta lo va. An naw. Hrangkhawlhai Bible-in le danglam mi thawpui ti. Poi hi ka ti thei. Bible-in tiem ding ti ngai, pastor pa. Ti ro. Paula'n Rom mihai lekha thawnna dam ti hrawn mei mei naw. Pathien thu hring te mei ti ti bal ding. Hrangkhawlhan Bible an inlet a. Hi po hi Hmar ṭawng an tan pei hawn a. Hang thaw nawk a. He hi chu Biate ṭawng tan pei hawn nawk a. Thaw nawk a hi. Ni raisan, ni raisan sabakna. Raisan, raisan chu Sakechek ṭawng tan pei nawk a. Rammuola han kuma pa ni lunghlui maw, Biate ṭawng tan pei nawk a. Lalpa, Lalpa, Hmar ṭawng tan pei nawk a. A tawp tawp a Hrangkhawl ṭawng ding um ta reng reng. Ṭawng an in Bible kan inlet tawp thei naw an ti. An mi laia an lettu pan a mi hril a ni haw. Chuong angin Paula'n Philippi mihai a thawn, Rom mihai a thawn, i ti, i ti chun nang a thawn a che um ta a ti. Pathien thu hring a ni ti khu hi. Paula'n Romhai ta dinga siel khu chu pamhai chu ti. Romhai lo pek, Ephesihai lo pek zo khu chun kei chu ei ta ding a ni ti. Vawizanin Hebronhai Lalpan a mi biekna hi. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Chuleiin chun Paula'n rawng a bawl lo. An man ta ngei a. An man a hin an fe. An man ta, an hang tawl a. Lawng an hang fepui a, lawng a thli hung hrang del. Zan tieng ni nem a. Zan khat chu Arabian Sea chunga lei tlak se khun Alto car ka khal a, ka nupuinu ka phur a. Hang tlan a, zan tieng ni nem a Arabian Sea lei tlak. An hoi veng veng khawp el a. Zan tieng ni nem a lei tlak chunga, tuipui chunga lei tlak a. Car ei hang tlan chu, aw, AC hran ngai lo a na, a van hoi. Chu laia ka lungrila hung inlang chu, Paula an man ṭuma, zan tieng ni nemin lawng an fepui a, sim thlir hang hrang del del lai ka lungrila hung inlang a. Lungsim thli hung hrang del del a, sipai za hotu khat a lawm em em. Climate a ṭha ta bawk a, zan tieng climate zan hai. An nuom tak Paula an man a, an dai a sie ta bawk a, an thi ta bawk a. An dun hmu a nih. An zawng tak an hlawtling a nih ti an lawm em em. Paula kha hung khek suok a, puhai, puhai to ro. Tuta ei thli hi, thlipui hrat tak el hung nang ding a na. Eurokilo hung hrang ding a na. Ei se ding a nih, ei se ding a nih. A uksak nuom naw reng. Sipai za hotu an nuisan bur bur a. Tirko Thilthawhai bung 22 7-na chang 10-na kha tiem la lo ziek ding. Lawng captain khawm chun Paula ṭawng chu ngaisak chuong a. Hang fe a, saw naw te hang fe. Pathien mi ṭawng Lalpan hung sui zie a. Sim thli hung hrang del del an sawn kha hmar thlipui, hmar tuipui lawn hung lang ching ta. Mak em em in an lawng. Hma tieng sawn hlei thei ta loin an vir buoi ngat ngat el a. Ni 14 khawmuol hmu loin an um a. Pathien ropui raw se. Ni 14 khawmuol hmu loa lawng sunga ching le an tar a um hai. Paula'n man hlima, hlima nui vur vur hai khan thlaphang em em. An thil changai hai an tla, an fak le dawn ding hai khawm an deng tla. Ei se zo ding a nih, ei se zo ding a nih. Beidong em em in. Zana imu tawk rem thei loin sun le zana mut bulum dei fa thei ta loin. Hmar ṭawng upan bulum dei ei ti tak fa thei ta loin. Lungngaia beidong an um lai khan zan kha chu Paula lo innawk thung a. A beidong laia innui vur vur hai an ṭit phing khan ama lo innawk thla. Pathien ropui raw se. Ama beidong lai khan sipai za hotu le lawng captain hai kha an innui a na. Tieng hrang del del an hoi ve le, hi pa hi mi man pa hi, a se ding a nih an ti chan ta. Nuisan mei mei kha na. Ana chu ni 14, khawmuol khaw tieng tieng khawm hmu lei thei lo a. An vir kuol ta ngat ngat khan an beidong a. Anni kha in thei lo a. Aw, an thil chakai an thlak a, thil chakai in hriet ding aw, chakai hai. Thil chakai ti umzie chu, lawng khan hnuoia zu man a ta kha thir khan, lawng kha an let buk nawna dinga vengtu ding, kei nghettu dingin an thlak. Lawng reng reng hin thir chakai an nei. Titanic lawng in en hlak maw? Titanic lawng kha in en tawl ka ring. A la en naw hai khawm en sup sup ro. Ana chu a ṭhat naw naw copy pal in ti aw thil hi. A ṭhatna um chun a ṭhat nawna um pei ni thil reng reng. A ṭhatna tak kha lak tum chat ro. Chu chu mi thiem hai mi zie ni. Kei mi mawl ka na an tin naw. Mi thiem hai mi zie. Raw se. Thir chakai an thlak a, mak em em in an um a, an ṭi em em lai. Paula lo innawk a, Tirko Thilthawhai bung 27-na chang 23 an thaw ai ti ma, 26 chen khan hei ziek a nih, hei ziek a nih. Unauhai, unauhai. Ṭi naw ro, ṭi naw ro, vawizan khan a rawng ka bawl hlak Lalpa vantirko. A va ṭha de aw. A rawng ka bawl hlak Lalpa vantirko ka kuoma hung a. Paula, ṭi naw ro, se naw ti ning. In lawng khawm se naw ni a mi ti ni ti chi ti. Va ṭha lawm lawm de. A rawng ka bawl hlak, a rawng ka bawl hlak. Unauhai, va ṭha de aw. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. A rawng a bawl hlak Lalpa vantirko a kuoma hung inlang a. Paula, in lawng se naw ni a, nangni hung se naw ti ni va ti ni. Zing khuo hung var a. Lawng kha vadung va pang an hrut tawk. Mak e. Khang lawm lawma va pang zawnga an invak lai khan, an inlak rawn po le an buoi sel a. Pathien vantirko Paula hril zo khan, khuo hung var a. An hmu hmasa tak chu va kam hru, va kam hru dang lawng kha lo um thak ma. Hallelujah. Pathien mihai an hriet hi chu an dik ngei maw. Hei ha, in lawng se naw ni ti zo khan beidong takin ni khat an lo um a, khawm a ti ta le. In lawng se naw ni a, nangni khawm thi naw ti ni a ti zo khan, an lawng kha va pang hru a lo um thak nghal. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun a vangneithlak lawm lawm de aw, Pathien le inthawk chu. Maksan ei tei chang ei lut dang naw chu. Hun a sawt ding a na. Chu rawngbawltu hlawk em em Paula chu, kei ruok chun ei Lalpa Isu Krista cross naw chu ka sung naw ding zie chu. Chu zara chun khawvel hi ka ta dingin hemden. Kei khawm khawvel ta dingin hemden ka um a nih. Siem thar nawkna naw chun sertan hi iengkhawm a ni naw a. Sertan naw khawm iengkhawm a ni chuong bawk. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Tulai rawngbawl harsa ka ti em em chu, kohran ṭhuoitu ni ta, thlaraua hringna nei lo, piengtharna zuk ti ding hlak a, ṭhuoitu ni ta bawk, ti ngam ni ta bawk lo. Hei, hang repair ding hlak a, sawt naw te a, sie naw bawk ding. Ia buoithlak, kohran lai hin ei um. Eini kohran lai hin ei um ka ti na, ei umna khawm ka ti bawk nawh. Nangni inhrieng in tih. An um thei a nih. Kohran upa pasari an tlang ding lai khan, thlaraua sip chal a na maw an tlang kha. Tulaia ei upa tlang hi chu, thlarau khawm ei uksak rak le. Ama hi tlang inla mikhuol lo dawng sawng thei a ti ti ta. Hnatlang ni le thingpui mi khilai thei a ti ti ta. Ṭhenkhat lem chun, intlang ding tuok hin necktie coat suit an hung thaw hlak a. Ko chu hril dang ka ti. An sung hai i ti khawm inkhawm ta lo Christmas a. A chungnung, a chungnung ei sak laia, san hung fak, char an fak dawm a, in an lawi kha hung nawk ta lo. Hung nawk ta lo kha, upa intlang ding tuok khan an hung hlak chu ti. Ngaituo zam ro. An intlang a, an chu chu hring an hung ti ngei hlak a. Thlaraua sip chal a na an tlang hmasa hai kha maw. Ti naw, Pastor pa. NC Hill ṭawngin hang bieng ka che i tak saw. I tak saw an ti ta chun chu Manipur an hre lo ding. A chu ei upa Henry hi Sielmat, Manipur ṭawng Sielmat hai makpa ni bawk a. Ti ta run. Run an ti ta chun Sielmat a nih. Te ta run, hung ta run, maw. Hmar hai hi ṭawng ei hau a ni aw. Hin ka hung tla, Hmar bela ṭawng khawm, ka char ka hung lut chu. Hmangai khawm hin lo ti ta le, hmangai, hmangai, hmangai ta. A ngei chun chu a ko bel naw ti. Ka ti te dam hin mi lo ti pek mei, te mi ti te chu. Ṭawng hi chu ei hau a. Peter lekhathawn pakhatna, Paulan, ka bawkte suoksan hun a tlung ding an ta ti dam kha maw. Bawkte dam hi Hmar hai hei hang hau ta. Bible hin bawkte ta. Chu ki Hmar biel khawm le riekbuk kan siem a hung ta. Ui te hin ka hung thla le vaithlam kan siem a lo ti naw. Ai. NC Hill te kan fe naw, rawbawk kan siem a lo ti naw. An hril tum chu pakhat chu ni si. Ana chu hming kha hauin a hau vel an tak kha, ṭhenin vaithlam an, ṭhenin rawbawk an ti, ṭhenin buk bekte kan siem an. Ai, tak am tak Bible ei en hlak chu naw. Bawkte ka suoksan hun a tlung ding an ta ti chu. Ni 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 raw se. Ṭawng hi chu ei hau sam Pathien zar maw. Leiin chun Paula hin, kei ruok chun ei Lalpa Isu cross naw chu ka suong naw ding si. Chu zara chun khawvel hi ka ta dingin hemden a um a. Khawvel ta dingin kei khawm hemden ka um a nih. Siem thar nawkna naw chun sertan hi iengkhawm a ni naw a. Sertan naw khawm iengkhawm a chuong naw. Siem thar nawkna chang lova sertan thurung dan khan hlutna a nei naw. Paula'n iem a siem, iem a suong a, cross suong a nih. Isu Krista cross-a thina chenin ei ti. A tho nawkna le inzawmna nun chang phak si lo. Cross-a tawp hai hi ni. Mi buoithlak ni chu. Lal tuorna ka ngaituoin, ṭap nawna ruol a ni naw. Ai an benna le an vuokna hlim chu ka ngaituo ni hin chu, ṭap zai ka rel ṭap a la nih. An kon cross am khan sak rawh. Ka Lal tuorna chen khan ṭap nawna tawp a, kon cross am a. Tho nawk ta, ei Lalpa chu, na ram pan dingin, Olive tlang chunga sungpuiin a ṭhuoi a. Ama pan ta, ei Lalpa chun. A tho nawkna nun i hmu naw chun, a tuorna chau i hmu naw chun, chun ra i sie. Lalpa tharin mal mi sawm pek raw se. Unauhai, ei Paula. Kei ruok chun ei Lalpa Isu cross naw chu ka su. Chu zara chun khawvel hi ka ta dingin hemde naw. Empharsai ta ding chang 17 kha lei. Ei un fe dei ta. A tawpna tak chang 17-na khan el a ti. Tukhawmin mi sukbuoi ta naw raw hai se. Testimony ka hril ta ti le. Ka tisa hin Isuan chikna ka put si a. Lalpa na tharin mal mi sawm pek raw se. Krista inchikna put tak tak hai hi tu sukbuoi thei lo. Pathienin a mi inchik. Vawizana Campfire khawm hi. Aw, Pathien inchikna in. Ephesi bung 1-na chang 13-na khan. In sandamna chanchin ṭha thutak thu kha. In ngaia ring khawm in ring hnungin, hnungin. A ring chen khan chu in khawng rawt rawt a nih. Ei ring bawk. Ring hnunga dawng a um a ni kha te. Ei ring hnunga dawng chu Thlarau Thienghlim ti. Lalpa na tharin mal mi sawm pek raw se. A ring chen hin ei um khup a. A dawng kha ei tlawm ta leiin kohran hi ei inchen ta naw ni. Lamzawl khawm ei inchen ta ngai naw. Lamzawl khawm zui pei tak tak lo chen. Khawlai lawmman a mi dawng ding. A awl pawt. Vawksa me pawk hap le Lamzawl pan chun hmai a. Vawizan chu kan tlungna hnuna mi dut khawp el a. Arbut tui um bawk, nga zeu ṭawl um, sak hmarcha um. A ṭhatlar kha hei tet khawm a na. Ka phing an be. Chuong ang deu chun maw, an hoina ram el hin le. Lamzawl an hoina tak amani zui ngam maw. Ṭhenkhat min lam duk duk khawma en dik tu ni aw. Upahai ang chu maw, upa pa. La al lam hmasa san ṭhang ro. In lam lo chun hi va hai, nir mei mei ngam naw ni hai. Hi laia, an thaw dep dep lai khan, hin hi en kur ta, an ve chawk. Hi nga an kut an hang ben ben lai, en ro mala. Chi. Chek dong bel kan che. Amen. Hung ro ve, la mai tim hei ti ro, upa han maw, ban pharin fe ro. Nupui ruol, ei upa pa. Tin an ta, an ti, ti dan ding. Ei upa pa chu thlarau bo ro ka hriet a nih. Ti nghal naw ni hai. Kha ringawt khawm kha ṭha a ni chu ti. Ei upa pa reng lang tum lova mi en dik ni awm taka ti nek chu. Thlarau bo ro ka hriet a nih, upa pa rawn vel han ti ai dan. A ṭha ta reng reng chu ti. Ti ro pastor nu. En dik tu ni awm tak an lo ngal chen chen. Chen lem hin chen an thaw a. Ei ha, thil nuom a tam si hun ei au ka si naw. Hieng hin an thaw a, hieng an en kham lo. A thlarau subject naw ta lo maw. Chuleiin chun, chuleiin chun. Pathien ei pei ka na maw. Ra Korinth hnina bung 6-na chang 20-na. Mani ta khawm in ni naw a, mana inchawk in sawn naw. I taksan Pathien chawimawi. Papa in a fe ti ta le la. Long chair chung an kun hei si, ken chung pu en kun hei si. Ei Pathien biek hi ei hui ka ti ni. Voi khat governor in a kan lengna. Shillong a khun. Governor ina tlangval pakhat kan ṭhuoi tum a, a buoi seng a nih. Buoi seng. An nupui nu hriet naw, sari hriet naw kar a ni pek. A ieng lawm lawm a nih. Gate kan tlung tawm el khawm. Pu, pu. Kei hung lut dal ka ti, a ti ti ti. Iem a ti le, kha in i fe thei ding a. An naw. A ropui hlu chu hlu, nangni zara, Governor in ka inlut el ding chu. Ana chu, kan cheina hi ding thlak an ti nghal chu. Governor in ding hman an si del a ni ma ni ma maw. Ora, ora, kha, pai ro, ro, ro. E pui a. Hei khal ta nge a. Tor ti han motor khan lo kena. Parking chi a, hin kan mai fe. Governor room an hei lut a. A bu fakna rangkachak tleng hai le. Pui em em ropui deu deu kan hang sirpui kha. Inhawi a ti nasa. A hril. Ka hril nuom chu. Governor, Meghalaya Governor mei mei insir man an pha lam a na. Eini rawi Pathien be ding ei fe ta. Ei ke chung pu ka hi ei ban ei ke do. Ei mit ei sing hem. Ei lien deu a nih. Vai Pathien biehai hi en ro. Tuta puja tawm lai khan Guwahati a kan fe a. Keini kha Hmar hin Saikot-a crusade ding kan ni bawk. Zan tieng kan riekna airport kawla riek kan tum kan hei fe. Vai puja zun hmang ruol khan hung a. Chu lai chun ka lungrila hung inlang. Puja, vai puja khawm tluk lo crusade hmang palei ti tin lau um ka sip an ti. A san chu vai puja hai khawm an theng theng a man rap rap an ni ma, go ti ti man eng em an, an lam a lam len khan keng lo khawpin an. Chatuon hringna nei crusade ei ta, kut khawm ben thei lo, hringna chang chu ngaituo mei. Vai puja khawm tluk lo. Vai puja hmang hai khawm tluk lo. Revival camp dang ni pal ti lau. Ke ka lungril a si. Zan khawm ka inpui thei naw ni ku chu. Chuleiin unauhai, Paula chun tu khawmin mi sukbuoi ta naw raw hai se. Ka tisa hin Isu'n chikna ka put a nih. Lalpan ei renga ta ding malsawm pek raw se. Lai hin class ei lak chun campers hai po po kha. Lawa, ei hall a lo leng khawm inla, hi tienga hai ta ding ṭawngṭaina mi lo neipui ro aw. Innu. Aw, vin timur ila, nuom naw khawm um el thei ding na kha zat zat. A nuom naw, a nuom el ding maw. In nuom vawng a nih. Acha, acha. Lo ṭawngṭai inla, hla lo sak inla. Zan nawka ei sak ding Lal nau ka nih ti kha lo thaw ro aw. Ei lam ding a nih. Zan nawk chu video ka lak ta ding kei khawm. Last fight an ta ling ka chawi ding aw. Lo inchuk nasa ro aw boy. In hre dam. Le, ei chairman kut a hun ei hlan ro.